Busi, ukhona? Ya. Avule mntu wami ekuyabanda manje. Okay Ndeza. Yena. Hayi bobusi, ndafika sowume ngeenyawo kwenzeka ntoni? Hayi babe nditshilo nje uba ndiyahamba. Ndiyaleqa kwiiteksi zingapheli ezaziyaphela iteksi eziyilalini. Yo hayi angeke ndikwazi uhamba mntu wami. Yo isisu sithe nca emqolo ndilambe. Uxolo shema ndiphekanga nopheka ke nami. Awunanto ityiwayo? Andikwazi kaloku ukupheka ndibe ndisiya ezilalini. Awunayo into etyiwayo. Hey kutheni kunuka inyama manapha? Hayi inobuya ibawela. Awuthi bina buya ibawela? Yo. Hey ndilambe iwesiba bendinethemba lakho ke baby. Uxolo kaloku andikwazi upheka xa ndiza ezilalini. Kukutya kusatyiwa ngubanako. Hayi kodwa mntu wam shem ndikuthembile ndiyayazi uba ngeke undivime into etyiwa. Sos. Noko andibhalwanga lo mntu.